Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga an, nga iti agdama kat adda ijay Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday Melanie Cagayan. Basa ken shout out ken ni Mama Mona, family Cagayan, Malahiona ken Adorio, kastamot da Edgar Basa, Daryl J ken Davy Jan. Kakabsat ko da Corazon Valdez, Erlinda Okay, Daisy Esmeralda ti Binalunan Pangasinan, ken Conchita Andrion di ta Barcelona Spain from Leonora Bautista. Shout out kada Lancel Lutrania, Emily Aceres, Desi Estigoy, Gerald Cariaga, Susan Navarro, ken Julie. Bolosan ken led the family from William Bolosan Sr. Manang Gillette, Lenny, Lynn ken Manong Ray, Tatay Bert Tito Baula Union from Roro 562. Get well soon ken ni bayaw ko Florentino Barcel di Tapinoma, Kawayan Isabela from Oliver Gutierrez. Makablaawan ni Nanang Komila Pagtud ken Tatang Coromel Pagtud ijay Tabuk Kalinga from Chandler Pagtud. Amin a batch ti elementary di Tabarukbuk Quezon Isabela from Juliet Sugitan. Guzman Matias Ignacio ken Tandayo family from Levi Guzman ti Barangay Anfunan, Tumawini, Isabela. Shout out kada Jasmine Rivera, Sally Espero, Arlene Palentino, Sun J ken Leniki Alejo. Gretchen Lawa, Bing Bantian, Yvonne Padalya, Kim Che Mardez, Marvin Gorio, Faith Lawa from Igorot Filmmakers.
Limon Fernandez de la Cruz kan Matusalem family kan amin nga ipag ko dito'y Dubai from Nelia Matusalem. Edmond Mateo kan Nerio Berting from Piña Jadi Nueva Vizcaya. Happy birthday Papang Melvin Antolin kan antik ani Marilyn Alvarado from MJ Antolin. Rich and Brenda from Eson Jerome. Shout out kada Marites Orduña, Mayra Sol Bicarme, Soliman Rowena, Jill Byrne, Bevs Dinong, kan Jinky Michael. Kabsat ko di tao Diawan, Solano Nueva Vizcaya, Pascual kan Galasinaw family, ti Solano Nueva Vizcaya from Primo Pascual Jr. Makablaawan pa ni Reynaldo Jose, Nanay Conching, kan Tatay Marcelino Dulay from Josephine Jose. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ann. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbang nga oras. Kastamoten dagiti padak anaaya tamang tartarabay iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Ann ket iti agdama addaak dito'y Macau. Dua kami laang nga agkabsat ket siya kon tinagbalin a breadwinner ti pamilyami, gapo tabaket ken lakayan dagiti dadakkelmi. Pagad-adalek man ti kabsat ko a lalaki, tadyak kayat a pumada kanyak asaan a nakaturpos, gapo iti kinarigat ti biag. Agpapaayak iti may sa restaurant dito'y Macau manang. Ket aklunet asaan analagan ti trabaho mi ditoy. Ngem ikarkarigatak ti amin, tapno maipaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas. Isuda ti kayat ko nga ipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Iso nga agsak-sakripisyo ak dito'y sa Bali a pagilian. Sapay ko mamanang tamapilimet a maidrama ti padas ko, barang makaibati iti adal ken inspirasyon. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Hello, Tatang. Hello, anak. Kumusta kan? Pasensya kan, dahil mawagak nga amok nga orasan di pa naginanam. Okay lang, Tatang. Naimbag nga ron tayo mawag kayo. Oray kaskasan no, mapunas ti bannog ko no makasarita kayo. No kasta, nalaos man ti bannog mo, anak. Wan nga ron, Tatang. Adoonay ti trabaho mi itang aldaw. Narigat at talaga ti biag ditoy. Ngam ikarkarigatak para kada kayo a pamilyak. Da kayo ngay, kumusta kayo? Nasaya at kami mag-an. Ngam amumot ni nanang mo. Kanayon na damagan no inawagan kaan. Madanagan kami. Tamangan ka no mabaybay amon ti bagay. Di kay agdanag, Tatang. Kabailak da itoy. Ni nanang ngay, kumusta? Nasaya at mait. Hanggang nasaba na turog ta, medyo maditirik na itay. Agbaliw-baliw nga minti klima ita dito lugar tayo. Iso nga ato ti agsaksakay. Kitaan nyo nga rod Tatang. Amangan no anyamot daytan. Diyak kayat nga da mapasamak kada kayo dita. Isong agsaksakripisyo ak dito'y para kada kayo. Di kang danagan. Da kami ti makaamukon ni nanang mao. Wan gayam, Tatang. Nagsarita kami ka ni Rolly di Kalman. Dandani man gayaman ti exam na. Isa ang masapol nga agbayad manon iti tuition na. Wan ka nung nga road anak ka. Agpawitak hinton bigat, apaman nga agsweldoak. Uray ti allowance yo. Ipatulod ko matan, Tatang. Agyaman anak ka. Basta salwadam ti salunat mo, amok anarigat ti trabahom dita. Kabailak da ito'y para kada kayo, Tatang. Bantayan nyo ni nanang, Lumasapon nga ipa-check up. Aramidan nyo, Tatang.
An, okay ka lang? Itay pa apalpaliwan ka. Kasla na liday ka. Pasensya ka, Jose. Kasla ngamin nagdagson tiriknak. Apay aya, ibagam na niya ti parikot mo. At daak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak na anyaman ti mang burburibor itakan ka. Amom, mapampanunot ko laang. Sulit nga tamot laang ti panagsakripisyo ng agtrab-trabaho dito eh. Apay mo tanay bagam day ta. Sana yung adda ka dito eh para iti pamilyam. Wan, ngam apay nga aging gaita. Diyak pa'y naipay ti naginawa pa nagbiyak para kadakwada. Apag husto laang ti may patpatulod ko kadakwada. Saan mat nga minunay adakal ti selduta dito eh. Ngam na amiri sa manaimbag. Dakal atulong da ito eh para iti pamilyata nga adda iti Pilipinas. No diyak la pampanunutan dagiti dadakal ko. Kastamot ng di kabsat kong agad-adal. Talaga, kasla kayat kong ti agawid. Nagrigat dito eh. Kan mailiwak una yan kadakwada. Maawatak ti marikrik naman. Ngam panunutan man na imbag. Saan ka dia para iti pamilyam da ito nga aramidam? Pudno da ita. Ngam, amangan nga min no da mapaspasamak ijay asanda nga ipakpakaam mo kanyak. Awan mo't siguro. Gamno kas pangarigan man tadangag pa iso. Di dala siguro kaya't ang manayunan pa iti pampanunutom dito eh. Amuda ngamin anarigat ti trabaho. Tinasayaat, ikararag mo laangan, asapay la kumataawan ti parikot da ijay. Talaga kas talaangan ti mabalin kong aramidan, Jose. Kat agyamanak, tadaka ka na yun amang patpatibker iti pakinakam ko. Amumot ngayon bilang ka nakaslakabsat ko, manipod nagkadwata dito eh. Asino kumapay nga tagbinadang, no saan adatalaan nga nadwa, tagpadatamot nga adayo iti pamilyata. Hello, Nanang. Anak. Naimbag man ta imawag ka. Nanang, apay kasla nagkapsot ti timak yo. Agsakit kayo kadi? Di nakpagdanagan, anak. Awan anyaman na da itoy. Nanang, di kay ko maglibak kanyak. Apay adi yo ibagbaga masakit kayo gayam. Apay asaan ngay nyawag kanyak na roli. Iyak gamin kaya't amariribukan ka dita, anak ko. Mga numaapektaran ti trabaho. Saan arumbang day tanga inaramid yo, Nanang? Nagpa-check up kayo ka din? Anya ti ko na ti doktor. Dalpasan, anak ko. Masapul ka nulaang tinaan-anay nga inanak ko na ti doktor. Di kang danag. Kapailak da ito, iyan. Saan na mabalin day ta? Agi patulod iti kwarta. Tapno makapa-check up kayo anasayaan. Saanan, anak ko. Tabagim ti into naram. Saan ka unay nga agpambanog? Saan ang mabalin, Nanang? Masapol ang makasigurado anasaya at isasaadan nyo. Diyak mo't la makatal na dito'y na amok ngagsakit kayo. Anak. Saan yun nga ulitan tinaramid yo? Masapol ang maamwak amin ang mapaspasamak dita, Nanang. Nang runa no maipapan iti salun at yo. Sige, anak ko. Pasensyakan. Saan to na mauli? Rumbang laang, Nanang. Isungarod nga daak dito nga agtrab-trabaho para kada kayo. Kaya't ko na salun at kayo akanayon. Patpatgan kayo unay, Nanang. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. No dadak ka sa mapasamak iti uray asino kada kayo dita Pilipinas. Jose, naimbag tayo nawagak ni Nanang. No saan?
Jak pa'y maamon ngagsaksakit mo't gayam. Anya? Agsakit ni nanang mo? Wan nga rod, iso madanagan ak. An, agkalma ka laeng. Patsyak nga gimbag tumot lang ni nanang mo. Nagadayo ak. Jak man lang mataripato mo't ni nanang. Nagrigat mo't tanti kastoy. Maawatan ka, An. Basta agkararag ka. Asaan ko maabaybay ti Diyos ti inam? Nagsakit namin a panunutan, Jose. Awan pa'y maaramidak ta adayo ak kadakwada. An? Kasla kayat kung ti agawid. Kasanong aramidak dayta? Asino ti mangipay iti pagpaagas ni nanang? Syaklaang mo't tinamnamaan da. Dayta nga rod kat. Isong agbalin ka kumaanatib kar para ka ni nanang mo. Jak maliklikan ti saan nga agdanag, Jose. Patpat gagunay ni nanang ko. Sana baybay ang datatangkan ti kabsat mo ti inam. Basta ka naing naawagam ida. Iti kasta, amom noan niya ti mapaspasamak ka ni nanang mo. Mamati ak agagangay laang asakit ti bumakit day jay. Isa saan ka kumaunay nga agpampanunot, An? Jak amo no anya ti aramidak, idinaamuak nga agsakit gayam ti inak manang Emmy. Kayat kuman at aripatuan, ngam jak maaramid, taadayo akkat nga rod kadakwada. Iso dayjay tinagbalin a rason, tapno nakarkarupay nga igaed ko ti agtrabaho, tapno makaipawitak iti kwarta a maaramat a pagpaagas ni nanang ko. Napatag kanyak ti pamilya, kat uray asino kadakwada, jak lakit di kayat a maisagmak. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kasla kumarkaro ti rikrik naan ni nanang. Kasla kimapsot a husto ti bagina. Agingga iti maysa nga aldaw. Hello, Rolly. Naimbag tayo mawag ka ading ko. Kumusta ni nanang? Manang, kayat ko lang ay pakamukan ka. Ngayon taray mitay ni nanang ito ospital. Anya, apay, anya tinapasamak. Kalat mo ta narigatan nga agangas, manang. Kan kimaro doyak na. Isasaan kami na nagtaktak-pay in ospital min. Anya ti ko na ti doktor. Kumusta ni nanang? Masapul ka nung agtali na dito ospital, manang. Tapno maobserbaran di ka sa saad na. Diyos ko, kasla kayat kun ti agawid. Kasla jak kabaulan nga awanak iti dan na ni nanang iti kasta kasasaad na. Di kagdanag, manang. At dito ospital ni nanang. Maasikaso na naimbag. Kasano no kumaro ti rikrik naan na? Kasano no? Diyos ko, saan kumamat? Manang, di kagpampanunod itanyaman ang negatibo. Amok aging bagtumot lang ni nanang. Agkararag tayo. Uwan ading ko. Basta ka na yun dak nga awagan. Tapno maamok ti mapaspasamak dita Da kayo pala nga ron ti makaamo dita. Masapul nga agtrabaho ak. Tapno adda maipawit ko pagpagas ni nanang. Kan pagbayad dita ospital. Wan, manang, awagan da ka kanayon. Agan-anad ka dita Uwan ading ko. Apay di ka man makatalnanan. Ada problema?
Kauawag kami ni ading ko. Intaray da ka naman ni nanang iti ospital. Marigatan ka nung agangas. Anya ka nung iti ko na ti doktor. In-confine da ka di? Juan Jose, masapol ka nung obserbaran da. Isong agtalinaad pa iti ospital. Nagrigat, Jose. Awan na pulos maramidak tadayo akmot kadakwada. Awan na kitidan nada. Maawatan kaan. Ngam saan ka sumuko. Laglagi pam, anakarkaro ita nakasapulan da ka. Amok, ngam nagrigat gayam ti kastoy. Diyak man lama saranay ni nanang ko. No kayat mo taagawid, mabalin mat. Ngam no kasapulan nga agtrabaho ka, tapno da maaramat ito ospital, agtrabaho ka nga rod. Kan kanayon nga ipariktam kadakwada nga adda ka akanayon ang nakasuporta kadakwada. Jose. Agkararagkaan. Amok nga amin na problema, adda solusyon na. Agyaman akmanan, Jose. Naimbagtadda ka mang patpatibkar kanyak. Hello, Tatang. Kumusta ni Nanang? Anak, kritikal ti kasasaan ni nanang mo. Ha? Anya? Anya di kay tasawan da ita? Makalasot pa'y ka din ni Nanang. Aramidin dati amin akabailanda. Tapno may salbar dati inam anak ko. Nakaroon pneumonia na. Diyos ko, Tatang, kasladyak ka baala na sana makita ni Nanang. Maawatan ka, anak. Masyanak una yun ka. Kapoy ayat mo ang makaipatulot iti mabusbus dito yung ospital. Iso asaan ka akas ka rin ang makaawait. Anya ti ko na ti doktor. Ada ka di pa'y mabalin tayong aramidan. Aramidin kanti amin nakabailanda anak ko. Masapol ang mabantayan anaimbag ni nanang ko. Ngam saan amay pasigurado ka na kami ni doktor no malasatan na tinasasaan na. Diyos ko, sapay ko mata makalasot ni Nanang. Sapay ko man, Diyos ko. Anya ti madamagan. Apay akas ta tilangam. Jose, critical ti kasasaad ni Nanang ko. Diya ka muna niya ti aramidak. Kasla mablang-blang ko ak. Diyak makapagpanunot iti nasayaat. Ti nasayaat. Agkalma ka lang an. Tapno mapanunot mo anay bag noon niya tirumbang nga aramidam. Jose, kasanon no. Saan ka ngaming nagpanunot iti negatibo? Agkararag ka. Day tati kasayatan nga aramidam ita. Nang runa taadayo ka pa'y ngarod kadakwada. Agpakada ka ni boss. Kaya't ko talaga ti makaawid. Adakan ka day ta. Nasayaat mo tapno makitam ti inam. Ken maamuam no anya talaga ti kasasaad na. Mabutbuti nga, Jose. Kasano na di akong maabutan pa iti inag. Agtalag ka iti Diyos. Di na baybayan ni nanang mo. Kaya't ko na talaga ti agawin iti kabitan na panawan. Kaya't ko makita ti inag sakbaya maladaw ti amin. Patib karam ti pakinakam mo. Para iti inam. Sapay ko matamaispal ni Nanang. Sapay ko ma, Jose.
Manipod na amwak a masakit ti inak. Inaramid ko ti amin tapno makaipatuludak iti kwarta a mabusbos para iti pan nakaagas na manang Emmy. Ngam kaskas di a nagbalin a kritikal ti kasasaad na. Aglalauken ti marikriknak iti daydi agundaway manang. Diyak nagawid adagos, gapu iti ayat ko a makaipatulod iti pagpaagas ni nanang, uray kasano ti ayat ko nga agawid. Awan mat ngamin ti sabali anam namaan mi a pangalaan, no saan asyak matlaeng. Nagrigat ti kasasaad ko iti daydi a kanito. Kukwaklatan ti nagsangsangit nga agururay ti update kanyak, maipapan iti sasaaden ti inak. Aging ga idi mariknak akasla awan namnaman, iso nga ingkadeng kon ti agawid, tapno maabutak pa'y ti inak, kat sa anak to nga agbabawi iti nakana. Saan asungsungbatan ni tatang ti ahawag ko. No kaano mo't ang magagaranak ang mga ipakamo kadakwada nga agawid ak. Santo sanda asungsungbat. Sa anak nga agsardo nga. Hello, anak. Hello, tatang. Itay pingawawagan kayo. Ngam di kayo mo't sumungsungbat. Anya ka din ti mapaspasamak dita. Agawid ako ninton bigat, tatang. Ibagayo ka ni nanang taurayan na ti sasangput ko. Anak ko, awanan. Pinanawan na tayo ni nanang mo. Anya? Saan? Saan na puno na ito, tatang? Inaramid na di amin na kapailanda. Hanggang saan na kinabailan pa ni nanang mo. Sana mabalay na mabasamag na ito, tatang. Agawid akon. Apaya din nagmalay noray ni nanang. Amo ka na sakit para ka na ito na pasamakan. Hanggang masapol nga klunin tayo. Gawanin ni nanang mo. Pat ka na kaunay ni nanang. Diyak mananarakop ni nanang iti maudi agundaway. Awan man labolas tinaramidak tapno may salbar ko tibiyag na. Kasi kaksaw iti kasta. Takinapon ko na. Si kalang tatanaramidan na para iti nam. Amok no kadang sin itirik nam ti sana makaawin. Tapno makaipatulod ka lang iti pagpaagas na. Kasi iti pagyamanin unay ti inam kan kanak ko. Di mo pinaybayan naging kay ti maudi nga agas na. Tatang, nagagawid ak pala kumaidi. Nalabit na naabutak pa'y kumasibibiyag ni nanang. Maawatan na ka ni nanang mo, An. Inaramit mo ti amin para iti pamilya tayo. Ipatpating na kaunay-unay ni nanang mo. Tandaan dayta. Patpat matunay ni nanang, tatang. Ipatpatag ko, nay. Bigatan ti flight mo, An. Makitam tumot lang ang ti inam. Anya pa ti Serbina makitak ni nanang. Na may samot tan abangkay. An? Kinapod mo na, Jose. Diyak ka mo no. Anya ti ruming bawarik na kita.
Nula dingit. Wano pa nakakonsensya. Tadyak nagawid adagos idi. Amo ka na sakit unay tinapasamak. Ngam, di mo madmadan ti marikriknam. Isangit mo na iso ti kasapulan. Tsak maawatan ti marikriknak. Pudno ana sakit unay. Ngam kaslawan na pulos bigsak. Kasla kag tatapaw iti ulap. Talagang amin na nakaladlading iti maawanan iti ipatpatag iti biyagaan. Nang runak at saan mo ana ibaga iti inam. Dagiti rumbong ko mga ibagam kankwana. Basol ko. Apay a pinanawak ti inak. Tsak pulos na ibaga kan na iparik na no kasano ti kinapatag na kanyak. Di mo pabasulan ti bagim. Isuda ti kang runaan na makagapo. No apay a pimana ko iti pagilyan tayo. Kat imay ka nakigasang gasat dito balasiw tao. Amo ka maawatan ti inam ti amin. Dagiti ado a sakripisyong para kadakwada. Diyak ka muna kasano asangwak da iti apan nubok. Amin tayo kat agdalan iti agdoduma apan nubok. Masapol nga aklunan ti kinapudno. Ikagumaam nga aklunan ti saum amarikriknam. Diyak ka muna kabalak. An, di mo pagbalinan arason ti saum amarikriknam tapno sumuko. Tapno maawanan kay tinamnama. Mga barwanan ka para iti pamilyam. Pudnong awanan ti inam. Ngam tandaanam ko maasibibiyag pa'y ti amakan kabsat mo. At dadapay apang ibukbukam iti panawan kan pamatag mo. Sapay la ko mata sumagapsap kan kadag iti ibagbagak. Kat may kan kay ti kirad alumaban. Agyaman ako si. Diyak amo noon yung tinapasamak kanyak. No awan ka amang lawlawag iti kapanunutak. Nanang, apay nga pinanawan na kami mutan. Apay adinak na uray. Di ka man na nakasaritay ti maudi akong daway. Nagsakit, nanang. Kaslawan nagmamaayan ti amin na panagrigrigat ko niya balasiw tao. Nagsakripisyo para kada kayo ang pamilya. Kaya't kayo nga ipaayan itinasaya at panagbiag. Gamawan nagmamahaya namin narigat kan sakripisyo kay Madayo. Sana na matugpal nagiti arapaap ko para kada kayo. Pagkawanan nanang. Di ka man lang naasikaso kadagi di panawan na kasapulan nagunay. Diyak man lang na iparik natin na lao sa panagipatagkukan ka. Iba't patag ka unay-unay nanang. Unay.
Manipod na itabon day dinanang mo. Di ka pa'y rimrimwar dito'y balay. Kanayon kalatan ang nakapupok dito'y kat di ka matagtagaray. Kasladyak pa'y lamaaklon nga awanan ni nanang tatang. Amin tayo kat nagladingit. Kan nakarik na iti nakaro asakit, iti kelat nga ipupusay day di inam. Nga masapul nga aklunan tayon ti kinapudno. Saanan nga agsubli pa'y ni nanang mo? Nagsakit nga min tatang. Kaslawan nagmamaayan ti panagtrabaho kanya malasiw tao. Di mo ibagaday ta anak ko. Ado tinaaramidam bayat ti kaadam iti sabali apagilyan. Ket day ta ti pagyamanan unay day dinanang muken ka. Di na kami binaybayan. Di mo binaybayan ti inam aging gay ti maudi nga anges na. Ket binalon na tinalaos apa nang ipatagnaken ka iti tanem anak ko. Kaslawan pigsak ang mga barwanan tatang. Anya ti rumbang nga aramidak. Maawatan kaan. Ngam di mo dadaulen dagiti arapaap mo gapo iti ipupusay ti inam. Sigurado adi na magustuhan ti kasta mapaspasamak kan ka. Agbalin ka anatibkar. Mga barwanan ka para iti bagim. Panawan matentap no aramidam dayta para iti bagiman. Panunutem no anya ti pagsaya atam. Kidawom ti panarabay ti Diyos no kasta adi mo ammo ti aramidam kandi mo ammo no sa dino ti turungam. Taiso ti mangigiyakan ka iti umno adalan at aluntunam. Di nakabaybayan ti Diyos, anak ko. Nagdagsen ti riknak kadagidi akan ito manang Emmy. Panagriknak kat jakon ammo ti rumbang nga aramidak. Ngam gapu iti pamagbaga ti amak. Kaya rigan na nakariingak iti pan nakailibay ko. Pudno anarigat nga aklunan tinapasamak iti inak. Nang runa kat petat, kanjak pulos nakasarita iti nabayag apanawan. Ngam masapul nga agbalinak anatibker. Takas iti imbaga ni tatang, saan magustuhan day di inak no agpulkukak. Apaman anaungput day di abakasyon ko, nagsubliak dito'y Macau tapno ituloy ko tinarugyak. Tapno ituloy ko timangged, para iti arapaap ko, kan para kada tatang, kan ading ko aroli. Katamok manang, babaan iti tulong tinamarswa, nagbalinak anatibker ket ininot anatungpal dagiti arapaap ko. Itamanang adamot ang trabaho ti kabsat ko dita Pilipinas. Syakmat addan urnong ko ket leplep pasaklaangan ti kontrata tainton agawidak jakton agsublipay tapno maibubus kumutan ti panawan ko para iti amak. Jakon kayat maulit ti napasamak anabaybay ak ididay di inak tapno makataged aklaeng. Pudno anarigat ti agbalin nga OFW. Iso aka dagiti makangeg iti pakasaritaak kayat ko laeng nga ibagamanang
Kailalaan nyo kuma titunggal sentimo nga ipatpatulod da, gaputa saan arabrabak ti kaadada iti balasiw taaw, tapno laeng makatagad. Agyamanak manang, to'y pagayam mo, An. Pagayam ko nga an, saludo ak iti kinasaya at mga anak. Pudno unay ti kunam, nga ado ti sakripisyo yung nga OFW para iti pamilyayo. Kan aklunan tayuman wano saan, adulat ta dagiti saan ang nagbaligi, iti likodan ti ado arigat kan sakripisyo da, ta saan ang nasaya at tinagbanagan ti pamilya a pinanawan da dito'y Pilipinas. Kang runaan ti amin, magusto ak unay ti balakad mo, itinapanawan dagiti OFW a kapamilyada. Tatitunggal sentimo amat gadanyo, a maaw-awagan iti baro a banwar, katukad na tinakaro nga iliw, rigat, ken sakripisyo, para kadagiti ipatpatagyo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibya.